Halo gamers, selamat datang di Getty Media, medianya para UKM. Nah, kali ini aku mau sharing bagaimana sih caranya untuk kalian memaksimalkan sound effect untuk konten Reels, TikTok, ataupun YouTube Short kalian. Tanpa basa-basi, langsung aja kita masuk ke aplikasi CapCut-nya. Nah, di sini aku udah punya file project yang udah aku edit, teman-teman bisa lihat di sini. Nah, coba kita review dulu kontennya seperti apa. Owner bisnis ataupun pelaku UMKM, Getme lagi kunjungi pameran halal terbesar di Indonesia, yaitu Halal Fair Indonesia yang diselenggarakan pada 8-10 Desember 2024. Pameran ini mentargetkan pengunjung kurang lebih 47.000 orang. Oke, nah kurang lebih begitu untuk kontennya teman-teman. Nah di sini kurang menarik gitu ya, masih sedikit lagi. Teksnya udah bagus, udah keren gitu ya. Lalu ada transisinya, terus ada overlay, image, teks, dan lain-lain. Tapi ada yang kurang, yaitu adalah sound teman-teman, untuk menunjang ataupun lebih memaksimalkan konten kalian agar lebih menarik ditonton gitu ya. Nah di sini coba kita lihat di bagian teks ini kita bisa maksimalkan dengan menambahkan beberapa sound effect ya, seperti misalnya teksnya muncul gitu ya, misal, atau transisinya gitu ya, atau misalnya teman-teman ada suara kertas sobek atau apa, itu lebih menarik gitu ya, memanjakan telinga penonton. Nah itu setuju kan? Oke, di kali ini kita coba lihat lagi teman-teman. Nah terutama di bagian ini nih teman-teman. Di sini coba kita tambahkan beberapa sound effect yang biar lebih gurih nyoy lagi ya. Oke, kita coba ke audio teman-teman. Nah di bagian audio teman-teman bisa coba, di sini ada sound FX. Nah nanti teman-teman bisa lihat, coba dengerin aja beberapa sound effect yang ada di sini. Tapi di sini kita coba cari namanya pop up ya teman-teman. Oke, seperti ini kita coba tunggu. Nah di sini coba kita dengar satu-satu ya. Coba kita klik. Nah, coba kita review ya hasilnya seperti apa. Owner bisnis. Oke, coba kita ubah yang lain teman-teman, biar lebih sesuai gitu ya, nggak menyesuaikan dengan animasinya ya. Nah ini oke nih. Nah oke. Tapi di sini karena teksnya banyak nih teman-teman, jadi kita coba sound effect-nya kita duplicate ya, kita taruh bawah seperti ini. Nah kayak gini teman-teman ya, seperti ini. Nah kayak gitu teman-teman. Oke, ini untuk volumenya kita coba kurangin teman-teman, biar nggak terlalu menonjol dan menutupi suara. Nah di sini coba volumenya kita naikin. Owner bisnis ataupun pelaku UMKM. Tahu teman-teman bisa tambahkan sound effect seperti, nah kayak gini ya teman-teman. Owner bisnis ataupun pelaku UMKM. Nah di sini udah oke nih di bagian hooknya. Kita masuk ke bagian transisi yang ini nih teman-teman. Nah di bagian transisi ini ya, ini kan kayak apa namanya, transisi air gitu ya. Jadi kalau bisa ada seperti suara air gitu ya teman-teman ya. Coba kita cari ya transisinya. Nah coba yang ini ya teman-teman. Oke, kita coba lihat hasilnya seperti apa ya. Oke, transisinya udah kita tambahkan sound effect. Nah saatnya overlaynya nih teman-teman. Oke ya, kita coba dengar ya, kira-kira yang mana yang bagus. Bahan suara mouse ya, kayak gini. Kita coba suara kita gedein dikit aja. Nah kayak gini. Kita coba duplicate biar lebih oke lagi. Nah ya. Nah Halal Fair Indonesia yang diselenggarakan. Nah ini ada animasi atau transisi kertas. Kita coba ubah teman-teman dengan paper.
transisinya udah. Jadi teman-teman lumayan detail kalau misalnya sound effect, tapi percayalah kalau misalnya teman-teman bisa memaksimalkan sound effect-nya, menyesuaikan dengan durasi ataupun detik masuknya tepat teman-teman posisikan, itu akan lebih baik ya. Nah begitu juga dengan suppers yang mungkin kayak gini nih teman-teman ya. Nah ini coba ini kita kasih animasi ting gitu ya. Nih. Nah ini kalau misalnya terlalu lambat kita bisa lebih bergeser. Nah pas di saat dia 47.000 orang gitu ya, kita kasih sound effect yang meriah gitu ya. Nah kita tambahkan yang ini ya, biar lebih lucu teman-teman. Oke, tapi lebih oke lagi kalau misalnya ada suara uang gitu ya, kayak cash gitu ya, cashier, oke. Nah itu, nah nih coba kita review lagi teman-teman. Kita udah nambah audio yang tepat gitu ya. Coba kita play ulang. Owner bisnis ataupun pelaku UMKM, Catmin lagi kunjungi pameran halal terbesar di Indonesia, yaitu Halal Fair Indonesia yang diselenggarakan pada 8-10 Desember 2024. Pameran ini mentargetkan pengunjung kurang lebih 47.000 orang. Nah, gimana? Baik, itu dia tadi teman-teman untuk bagaimana cara memaksimalkan sound effect untuk lebih menambah mood untuk konten kalian agar lebih enak lagi, agar lebih nyaman lagi ditonton, dan mungkin penonton betah untuk nonton konten kalian. Kalau teman-teman ada tambahan ataupun misalnya teman-teman mau explore lebih jauh, boleh banget komen di konten-konten GT Media mengenai apapun ya. Misal teman-teman mau tahu bagaimana caranya foto produk yang baik ya, atau bagaimana caranya untuk memaksimalkan misalnya kayak fotografi atau videografi, atau bahkan misalnya kayak color grading mungkin yang lebih spesifik, boleh banget. Silahkan komen di seluruh video yang ada di GT Media. Sampai ketemu di video lainnya. Aku Robi Iskan, pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.